Sayat Ingti, Neli Mondoli Rechameli Baptist Church, Neli Kehir Ponji Ahirjir, Athepi Lake, Chiklo Longso, Neli Menke, Chiklo Longso, Chiklo Angbong Pen Neli Hanlo, Aki Binai Lo, Chiklo Angbong Pen Neli Hanlo, Aki Binai Lo, Aki Helo Nai Ta Neli Hanlo, Son si Maveatum Nechechar Chelo, Si Somdun Tane Ningduk Sido. Bang bang sampri manaya tum ke ho, bang bang sampri manaya tum ke ho, atur pen ciparu ka o, bonta neke dodun ciklopi pen ha aka helo, sonsi maveatum nechechar chelo pusine kasing rio, sonsi maveatum nechechar chelo pusine kasing rio, bonta isialam cimat hadam lo, bang bang riro atum asuk kacipadok ahut o, bang bang riro atum asuk kacipadok ahut o, cebailo ciklo aluna timo, cebailo ciklo aluna timo, si bondalo alun ho, o ciklo pipen ciklo so, nang suarni pontang lo, papona ling papona, mam kelok paphendam lo nang, pusi acar nam nejujulo, si neta chodunlong lo, an kelok an kemi bai ko an ni ko pai kemi ako malom suapi bala montri penajok nang montri thulilo kewangji recho kimialamo kewangji recho kimialamo si theklong lo keklar bong achiklo longso la bible si than lo kela khang deng pi incorruptly ang deng so kretroxi mo kewang jia phan neli langlo lapen Israel khaya phan neli theklong lo inut arecho keklar bong achiklo longso ason la so khai pen nang klangji kedam voi achiklo longso ason si Israel pen la wangpo pusi montri tanglo si nang chikok lo malom suapi si nang chikok lo malom suapi thegreatum theglong lo isi prejek achiklo longso silatum chipulo lake recho kimi ang theglo silatum chipulo lake recho kimi ang theglo atheke ha montri penajok kethan mek alam do pusi si damlo ha Bethlehem arong sopi chini nedetlo Bethlehem arong sopi aloti si ne mathalo ne like bihe ka pot si bang ne theklong lelo bon pusi sengrilo ne li jorani rani bang sampri manay atum keti thegdunlong ledetlo thegre atum kasengri si ne bihek sitameti bala montri ne theklong si ang thek nang pilo lake recho kimi si ne thegdunlong lo thegre atum kasengri ne charnam julo thegre atum aphanti ne charnam julo thegre atum aphanti sengduk chibiri pusi ne nang jadun po ha Bethlehem aluti sine damlo thegre atum aprang prangti oso jisu aphanne theglok penti oso jisu aphanne theglok penti sangkoklo oso jisu angden si sangkoklo oso jisu angden si thegdun longlo ne Israel arecho akimi thegdun longlo ne Israel arecho akimi Matthew angdeng pi hini angdeng so sirkya kardong